Iya, istirahat aja. Cuma lebih aja. Yang kecil-kecil ya. Itu kecil ya? Kenapa nggak bisa selfie rekam? Camping. Jalannya udah rata kok. Panas sekali. Nah, ini dia nih. Ini kayak si Asang nih. Fotonya, videonya paling banyak dia. Dari slow motion kan gitu kan. Nah, nice. Nengok kesini dong. Nah. Panas ya? Panas malah ngerekam terus.